Burundi hariko himba ubutare amakoperative arenga 200, mugabo Uburundi bwinjiza zéro. None ayo makoperative ariko arakora, ntariko arakora? Twofuta ubu bushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntangangufu n'ubutare n'agataka, Abarundi boba bahomvye iki? Igitoro kigugwa n'amadevize. Amadevize yobura gute dufise inzahabu, dufise coltan, dufise cassitérite, dufise? Ayo madevize yobura gute? Ninde yosigura ingene tutagira amadevize dufise fer, dufise or, dufise coltan, dufise terres rares, dufise ivyo vyose, tubifise cuivre dufise, ugaca uvuga ngo wabuze amadevize? Ivyo biraba? Imyaka igera kuri 3 irarumanye mu Burundi gitora rumuze wibuye. Ibi byatumye ibikorwa by'abatari bake bihungabana, ukuyunguruza bibakananira abahinga, igihugu kirahahombera. Leta igwana no gutora umuti w'iki kibazo, ariko bikomeza kwanka. Abarundi baribaza bati: "Habaye ikibazo kimeze gute ngo igitoro kibure kandi tubona mu bihugu duhana imbibe cisesa?" Zimwe mu nyishu zatangwa harimwo kubura amafaranga y'agaciro yo kukigura, ariko hariho n'izindi nyishu zatangwa n'abategetsi batandukanye, uhereye kuri iyo umushikiranganji w'amasoko ntangaguvu Ibrahim Uwizeye. Icyo twomenya tukamenyesha n'abenegihugu ni uko ibura ry'igitoro nivyo bishobora kuba uyu munsi biko biraba biboneka cyane, mugabo kuva na kera byaraboneka. Kuva 2020 gushika uyu munsi, imiduga yiyongeye, ni imiduga myinshi cyane. Ibikoresho bisaba gukoresha igitoro ni byinshi cyane byiyongereye, ariko kandi bigaragara ko umwimbo atariko wiyongere kugira dushore hanze ibituzaniye amafaranga mvamakungu. Umukuru w'igihugu ntatahura, ati: "Nimba ari amafaranga y'agaciro yabuze, bigenda gute ngo tuyabure kandi ubutare bwirirwa burimbwa?" Ati: "None amafaranga ajahe?" Yakariye abatwara ubushikiranganji bw'amasoko ntanganguvu ko ataco bariko barakora mu gutorera inyishu z'ibibazo bihanze abenegihugu, kuko turetse ikibazo c'ubutare avuga ko bwimbwa ariko amafaranga ntaboneke mu giga ca leta, harimo n'ikibazo c'amazi ndetse n'umuyagankuba. Umukuru w'igihugu ati: "None ubu bushikiranganji twobufuta, Abarundi boba bahomvye iki?" Uyu munsi ni umunsi mwiza, umunsi turamutse duhura na mwebwe mugize ubushikiranganji bw'amazi meza, ubutare, amasoko ntanganguvu n'ubutare n'agataka, kugira ngo turabe icyo twokora, ibyo tumaze gukora, kuko ibyakozwe navuga ni ko ari nko gukora umwimenyerezo, turabe yuko bishoboka. Dusanze bidashoboka, ngira ngo twaca dutanga imihoho. Mumaze iminsi mwese mukurikirana, n'abenegihugu bose bakurikirana, ko uwo mwaka ari umwaka twavuze yuko ari wo gutangura rwa rugendo rugana mu 2060, igihugu giteye imbere. Kugira ngo dushike kuri irya mbona kazoza, twarabanje turaraba yuko dufise ibyangombwa byose bishoboka kugira ngo Uburundi butere imbere. Tubanza kuraba umutahe Imana yaduhaye, ariryo tunga kama, dusanga turabifise. Turasubira turaraba tuti: "Mbega ababikora bobo turabafise?" Abokora, dusanga Abarundi n'abakozi. Tuti: "Mbega igihe ho twabikora turafise aho dushorera?" Dusanga turafise aho dushorera. Ni ukuvuga yuko twasanze ibintu byose birakwiye kugira ngo Uburundi butere imbere. Abantu benshi bahora bavuga ngo ntibikwiye, ngo iyo batagira amahera. Nanjye nambaza ikibazo nti: "Mbega amahera n'igikorwa hatanguye iki?" Ibyo ari byo byose ntihatanguye amahera. Rero ubushikiranganji bwanyu ni ubushikiranganji abenegihugu bose bahanze amaso, nibwo bushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu, ni ubushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Mugabo uravye Uburundi kuva aho bwabereyeho, uca wiyumvira uti none iryo tunga ririho ku vy'ukuri? Abenegihugu murazi amazi ni ubuzima, amazi ni ubuzima. Burundi dufise ibakwe kw'amazi y'Uburundi yose, upfa kwiyimbira mw'iriba, amazi ni meza ntakeneye guhingurwa. Vyoshiga gute ko abandi barinda kuyahingura mu mahinguriro baronka amazi, muga wewe ugenda gusa ugatunganya hariya kw'iriba amazi agaca arisesa? Umunsi umwe mu Kayanza niho natangariye, ngiye kuraba irya ntuze hajya bamininira rya amazi mu Kayanza, hama bakambwira bati amazi ava mu kibira. Muravye centre Kayanza hiri naho ikibira kiri, hanyuma nsanga yo baminina ntibaminina nashikana 40%, nka 60% yaca yisesa yigira. Ncambabazwa n'ingene nayo ariko aragenda batanayavomeza n'imirima, akagenda yisubirira mu mwonga. Ndavugana abantu bafyinye kabisa, turafyina. Ncambona yuko mu Burundi tudakeneye ibintu vyinshi kugira amazi akwira igihugu cose. None ko mu kibira ariho hejuru, mu Burundi bwose niho hejuru. Mu vyo nize sinzi ko nkivyibuka, umenga twarize ibintu vyitwa vase communica. Sinzi ko vyoba nko mu bushikiranganje abaraba ivy'amazi, sinzi ko vase communica baba bakivyibuka, boca basubira nko mu munani kuvyiga. None gatuze hakenewe imoteri zihe kuri vase communica? Ugaca uvuga ko amazi abenegihugu ntibagira amazi yo kunywa kubera iki? Irya chapitre yitwa vase communica mwarayibagiye, ntayo mukizi. Ko abantu benshi narabonye ntibigira bibuka ivyo bize mw'ishuri. Kubera iki? Benshi bize barondera impapuro gusa ziri gusa atakirimo. Nico gituma abantu benshi batirisha mu mashuri, batirisha kuko arondera urupapuro gusa ngo ruzomushikana kurya ivyo igihugu ataco yakoze. Nico gituma bashitse ku kazi bashika bicara ntabona ico akora n'ico adakora, yicariye uko. Ibintu bitegereza guhinduka. Abenegihugu bakeneye amazi meza kuko n'ubuzima. Ibi bitatu vyonyene birerekanye yuko ubushikiranganji ari wo mutima, nuvuga bushatse ubu nyene mu myaka itarenga 5 Uburundi bwa bwashitse mu 2060. Ubu bushikiranganji bwanyu bubishatse mu myaka itarenga 5 Uburundi bwa buri muri mu 2060. Ega ntoze unywa amazi meza ingwara zibaye, amadevize urafise uca wubaka ibitaro vyiza vyiza, urafise abantu b'incabwenge bakora ibintu, nta kimwe twobura, nta kimwe twobura. None rero uno munsi twaje kugira ngo turabe uwo mwimenyerezo ico mwakoze, duheze turabe ko abenegihugu ubu nyene twoja kubabaza aho cava ngo nivyo akatwara karose, kuko bijya muvuga ngo mwicaye mu biro nta na kimwe muba mukoze. Mu minsi yeze naho mbona batanze amanota mu bushikiranganje, nkazabona ubushikiranganje bwa rose 90%, nkarondera ico abenegihugu baburose ko gabura ngo naratonze ku kazi. Wari utonze uri umukonsulta, abantu baratonda ku kazi ari abakonsulta ba ONG y'inaka, ukamubona ngo yatonze ku kazi. Kugira tumenye ko watonze ku kazi tubona resultat mu benegihugu. Ngo natonze ku kazi, nabwiye gukina ikarata kuri ordinateur. Aho rero ni n'uwuyikoresheje abama ordinateur bayataye mu bubati akomeye banganiye, kandi bakaziguraga budget ikaza, mugabo izo ordinateur zose zatawe mu bubati. Abo nabagize, kuko hariho abavuga ngo batonze ku kazi, babajije tugiye gukora iki, ngiye ku kazi gukora iki, nuvuga atonda atagiye ku gikorwa, atonda atagiye ku gikorwa, atonda Ngo atonze ku kazi. Nicyo gituma muzobona n'umwana yafashe diplôme 10:00 uyu munsi, ejo muhuye ashaka ngo ndi umushomeri, kuko so kuja gukora ngo ndondereraho ngo n'umwana wanje yoba aricaye ntuze ngo rega umwana wanje yahejeje amashuri, ngo ntiwondonderaho aba aricaye, saha barakora, oya, aba aricaye. Ubu rero kugira dushike mu 2060 dutegerezwa guhindura ingendo, dutegerezwa kumva ko dutegerezwa gukora ibikorwa bifadika, kuko ijya foto mbere rero burya turiko turayikora, ifoto mu 2060 twerekana ingene Burundi buzoba busa. None iyo foto tuzoyishika ataco twakoze? Ntivyikora. Inzu uvuze uti je nshaka mu 2060 nzoba mfise inzu nziza, urayiraba mu maso ugaca uvuga uti kugira ndayishikire nokora iki, ugaca uja ku kivi ukayubaka, ugaca uvuga uti ya nzu ndayishitse. Kuyishitse ko hakiri kare ugaca ugira umunsi mukuru. Natwe rero murumva yuko mpereye ku gusuzuma ku bushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Nimuze musubire kuvuga ngo finance ni umutima w'ubutunzi bw'igihugu. Kugira muje kumusaba amahera mutegereza kumwereka twazanye angahe. Mbere nibaza yuko ubwo bushikiranganji bwanyu nibwo bwa mbere twari dukwiye kuvuga tuti ntimubahe n'ifaranga rimwe batatweretse ayo bazanye, bahaye andi maministeri, byoca bigenda neza. Byoca bigenda neza tubigize uko. Rero nico nabatumiye ko turaza guhanahana ivyiyumviro duhejeje kuraba ibyo mwakoze muri iyi minsi 100, résultat. Ntimuza kumbwira ngo twaragize inama, oya, ni résultat, nkeneye résultat. Uruvuga ngo twaragize amanama, ntihagire ico nimwa mwari bwagishizeho ico futa ngo la présence, ngo twatoze iminsi yose ntitwasivye, nivyo mwari bwabishize ngo futa ivyo, ntimubinyereke. Nshaka résultat, niyo nshaka munyereka, hanyuma bice bigenda neza. Rero turaheza duhanahana ivyiyumviro mu nyuma kugira ngo aho twoba twarashaye twishayure, aho naho byagenze neza duce tungura vitesse kugira ngo tunyaruke Uburundi butere imbere. Rero ubu ijambo ricari bagwanye, hanyuma BSD nayo nyene iraza kuvuga ico yabonye, kuko iramaze kugira évaluation iraba amaministeri amwe amwe ico yakoze. Baraza kugira commentaire, duheze rero duce rutangura guhanahana ivyiyumviro no kandi masije. Murakoze, Imana ibahezagire.